Di sini ada 4 pertanyaan. Ustaz akan jawab dengan semampu Ustaz. Pak Ustaz, apakah kepentingan akidah berbanding cabang-cabang agama yang lain seperti fiqh, muamalat dan sebagainya? Zaman ini terlalu banyak pendapat berlainan hingga memecah belahkan kesatuan umat Islam sendiri. Apa nasihat Ustaz? Bagus pertanyaannya. Dan sebenarnya jawaban pertanyaan ini Ustaz dah jelaskan tadi. Dari sudut sirah, sejarah, Nabi utamakan akidah. Ibadah salat yang paling utama itu diajar oleh Nabi setelah 12 tahun. Nah, kalau ditanya apakah kepentingan akidah berbanding cabang-cabang agama yang lain? Jawabnya senang saja. Gara-gara akidah rosak, semua cabang-cabang amal lainnya seperti ibadat kita, puasa, zakat, haji, hancur, musnah semuanya. Bukan Ustaz yang cakap, Allah yang cakap. Lihat ayat 65 dari surat Az-Zumar. La in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Bila kamu terlibat dengan syirik, syirik maknanya akidahnya rosak, hancur musnah segala amalanmu, dan kelak di akhirat kamu akan jadi orang-orang yang rugi. Ayat 82 surat Al-An'am. Orang-orang yang beriman yang tidak campurkan iman mereka dengan syirik, mereka sajalah yang akan aman dari siksaan Allah. Dan merekalah orang yang mendapat petunjuk. Apa maknanya? Untuk melayakkan agar terhindar dari neraka, mesti imanmu tidak boleh bercampur dengan syirik. Iman adalah pembahasan akidah, bukan fiqh. Tapi apa yang kita lihat, perpustakaan-perpustakaan di Nusantara pada umumnya buku-buku yang berkaitan dengan fiqh, haji, puasa, zakat, umrah, akhlak, tapi akidah sangat kurang. Itu sebabnya, itu di antara sebab mengapa Ustaz sangat tertarik untuk menulis buku akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah sampai 3 jilid. Jilid pertama ini asas yang kita belajar. Buku kedua pula tentang perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah seperti tiarah, tabarruk, tawassul dan lain-lain. Dan buku yang ketiga, Ustaz tulis tentang puak-puak Islam selain Ahlus Sunnah. Syiah, Khawarij, Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Qadianiyah, Islam liberal. Itu bukan puak-puak yang selamat. Sebab yang selamat hanya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Begitu juga karena betapa pentingnya rujukan akidah adalah Al-Quran. Alhamdulillah sampai saat ini sudah 17 juzuk atau 18 juzuk dengan juz yang ke-30. 1, 2, 3 sampai 16, 17 Ustaz sudah tulis dan Ustaz dah bukukan. Cuma dibukukan baru yang ke-7. Ini sedang dicetak lagi. Karena yakin akidah yang tidak berteraskan Al-Quran akan rosak. Baik, Ustaz kira itu jawaban Ustaz. Yang kedua, Assalamualaikum Ustaz. Ustaz bagi tahu tadi surah Al-Muddathir diturunkan setelah 3 tahun Rasul sallallahu alaihi wasallam berdakwah secara sembunyi. Dari ayat 1 hingga ke ayat yang berapa ya? Hingga ayat yang ke-5. Itu sekali turun. Ayat Quran kan bukanlah satu surah itu diturunkan serentak. Bagaimana kita tahu surat Al-Alaq itu kan Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq kan ada belasan ayat. Belasan ayat. Yang diturunkan kepada Nabi ketika di Gua Hira hanya 5 ayat pertama. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq.
Iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam. Iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Jadi bila ditanya sampai ayat berapa? Sampai ayat yang 5. Yang artinya, ya ayyuhal muddatsir, orang yang sedang berselimut. Qum fa'anzir. Bangunlah, berilah peringatan kepada umat. Wa rabbaka fakabbir. Terhadap Tuhanmu hendaklah kamu besarkan. Macam mana membesarkan? Kita tadi dah sebut falsafah Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hendaklah kamu jadi muslim yang betul, menyerah diri bulat-bulat kepada kehendak Allah. Wasiyabaka fatahhir. Wasiyabaka fatahhir. Terhadap pakaianmu hendaklah kamu bersihkan. Setengah ulama berfirman, ulama tafsir berkata, penggunaan istilah pakaianmu hendaklah kamu bersihkan bukan pakaian ini. Memanglah pakaian ini perlu dibersihkan dari najis. Tapi maksud sebenar daripada wasiyabaka fatahhir, hendaklah pakaianmu kamu bersihkan dengan makna amalanmu hendaklah kamu bersihkan daripada bid'ah. Sebab amalan terutama ibadat khas, bila dilakukan bid'ah juga akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Wasiyabaka fatahhir, selain membawa makna pakaian ini hendaklah kita bersihkan, dia juga membawa makna lain terhadap amal ibadatmu hendaklah kamu bersihkan daripada noda-noda bid'ah. Sebab Nabi bersabda, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Setiap amalan yang dilakukan tidak ikut cara kami, maka amalnya ditolak. Baru yang terakhir, warrujza fahjur. Terhadap syirik hendaklah kamu jauhi. Makna siap. Warrujza, makna ar-rujza pada asalnya adalah al-asnam. Al-asnam maknanya berhala. Terhadap berhala hendaklah kamu jauhi. Dengan bahasa lain, terhadap syirik hendaklah kamu tinggalkan. Okey. Yang ketiga. Boleh Ustaz jelaskan maksud ayat 3 surat Al-Muddathir? Dan Tuhanmu, maka ucapkanlah dan ingatlah kebesarannya. Okey. Alhamdulillah. Ustaz baru sebut. Ya ayyuhal muddathir, wahai orang yang sedang berselimut. Sebab Nabi ketika itu sangat takut, berdakwah pun sembunyi-sembunyi. Qum fa'anzir, ayat 2. Bangun dan beri peringatan. Anzir itu beri peringatan kepada manusia ramai. Lalu Nabi pun mula memberanikan diri untuk berdakwah secara terang-terangan. Wa rabbaka fakabbir. Terhadap Tuhanmu hendaklah kamu besarkan dia. Itu makna secara literal. Untuk pengetahuan jemaah doha khasnya. Terjemah Quran ada 2 jenis. Ada namanya terjemah harfiah. Terjemah harfiah ini direct translation atau literal translation. Belum cukup. Kita perlu kepada terjemah maknawiyah. Terjemah maknawiyah ini untuk hadis Nabi namanya syarah hadis. Terjemah maknawiyah untuk Al-Quran namanya tafsir. Jadi kita perlu kepada tafsir. Untuk mengambil istimbat hukum, untuk mengambil kesimpulan hukum, tidak boleh melalui terjemah harfiah. Tak boleh. Kesimpulan hukum hendaklah diambil daripada terjemah maknawiyah, iaitu tafsir. Okey, berbalik kepada yang ditanya. Warab baka fakabbir. Terhadap Tuhanmu hendaklah kamu besarkan. Kita tadi ada sebut. Membesarkan pembesar dengan angkat hanya tangan. Membesarkan Allah dengan 2 tangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Kata Imam Ibnul Qayyim, itu melambangkan kita berserah diri bulat-bulat kepada kehendak Allah. Dengan kata lain, sami'na, kami dengar ya Allah. Wa ata'na, kami taati. Dia membawa makna seseorang barulah membesarkan Allah
apabila Allah itu dipatuhi, ditaati, suruhannya dibuat, larangannya dijauhi. Itu sedikit penjelasan tentang makna warabbuka fakabbir, warabbaka fakabbir. Yang terakhir, yang keempat, apakah cabang-cabang syirik lain, Ustaz? Apakah cabang-cabang syirik yang lain, Pak Ustaz? Adakah dengan menduakan Allah sahaja boleh ke kita menjadi syirik dengan perkara lain? Nah, boleh. Ini Ustaz akan jelaskan nanti. Terlalu awal mungkin. Cuma secara ringkas Ustaz tidak sebut. Kalau tauhid adalah paling dituntut dalam agama, lawan tauhid adalah syirik. Sebagaimana kufur atau kafir paling dilarang oleh Allah. Lawan kufur adalah iman. Iman sangat dituntut. Sebagaimana syirik lawannya tauhid, tauhid sangat dituntut, dan perkara yang paling Allah benci adalah syirik. Sebabnya tadi pagi kita ada sebut, satu-satunya dosa yang Allah tidak bersedia memaafkannya bila seseorang itu mati dalam syirik. Ayat 48 dari surat An-Nisa. Innallaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sungguhnya Allah tidak akan ampun dosa-dosa syirik, dan Allah akan ampun dosa selain itu. Cuma bila bercakap tentang syirik, syirik ada dua jenis. Ada syirik besar, ada syirik kecil. Syirik besar membuat semua amal kita jadi musnah. Syirik kecil tidak. Antara syirik kecil adalah riya. Nabi bersabda, akhwafu ma akhafu ala ummati asyirkul asghar. Yang aku paling takut melanda umatku adalah syirik kecil. Lalu Nabi ditanya, ya Rasulullah, ma huwa syirkul asghar? Apa itu syirik kecil? Nabi jawab, asyirkul asghar huwa riya. Syirik kecil adalah riya. Oleh sebab itu kalau kita salat. Ada satu kali salat itu kita menunjuk-nunjuk. Riya. Salat itu saja yang musnah. Salat-salat yang lain tidak musnah. Begitu bahayanya syirik kecil. Kalau syirik besar, nah syirik besar ni pula ada 8 jenis. Ada namanya syirkut ta'ah, ada namanya syirkul mahabbah, syirkut tasarruf, ada namanya syirkul khauf. Ada macam-macam lagi. Nanti kita akan bahas ini. Ada namanya syirkus sifat. Syirkus sifat adalah salah satu daripada syirik besar. Apa dia syirik sifat? Okey, Ustaz jelaskan yang ini saja. Coba jemaah sekalian jawab. Siapa yang tahu perkara gaib? Siapa yang tahu perkara gaib? Allah. Kalau tahu pun Nabi Muhammad, itu pun melalui wahyu. Itu sebabnya gaib terbagi dua. Ada gaib hakiki, ada gaib idhafi. Itu kita bahas nanti insya-Allah. Gaib hakiki, bila kiamat akan terjadi. Tapi Nabi pernah ditanya dan Nabi jawab ketika ditanya apa tanda-tanda dekat kiamat. Nabi sebut ini. Itu gaib idhafi. Lalu mengetahui perkara gaib ini milik siapa? Sifat siapa? Sifat Allah. Oleh sebab itu, bila datang ke bomo, tanya siapa curi barang saya? Siapa yang telah buat saya jadi sakit? Lalu bomo pun sebut, oh si fulan. Lalu kita pula percaya dengan ramalan bomo. Ini namanya syirik. Syirik ini namanya syirik sifat. Selain Allah tahu perkara gaib, bomo juga tahu perkara gaib. Syirik sifat termasuk ke dalam salah satu syirik besar. Dan gara-gara memiliki sifat atau syirik sifat, hancur musnah seluruh
hajinya, umrahnya, salatnya, puasanya. Penjelasan lebih lanjut nanti Ustaz akan sebut pada sisi-sisi yang lain. Terima kasih. Wabillahi taufik wal hidayah. Ya, ada lagi pertanyaan nanti? Ada 2 pertanyaan. Yang ini pula dari Facebook. Untuk pengetahuan ya, selain Zoom, juga Ustaz join atau link dengan Facebook. Orang dari Facebook pula bertanya, Ustaz bagus jugalah layan, sebab masih ada masa lagi sebelum kita salat asar. Masih lagi 10 minit. Baik, pertanyaan dari Facebook. Tiada hukum bagi yang tidak mengetahui itu. Bagaimana keadaannya bagi manusia yang lahir sebagai non-Muslim dan tidak masuk Islam sehingga meninggal dunia dan tidak mendapat dakwah Islam sepanjang hidupnya? Okey, jawaban Ustaz. Siapa yang tidak sampai dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasib mereka terserah pada Allah. Dalam ilmu akidah ada istilah fatrah. Bukan fitrah. Fitrah itu naluri. Fatrah, fa, ta, titik 2, ra, dan ta, fatrah, itu maknanya masa kekosongan Rasul. Nabi Isa diangkat Allah ke langit. Betul tak? 600 tahun kemudian baru Nabi Muhammad diutus. Itu sebabnya beza tahun Masihi 2000, tahun Hijri 1400, lebih kurang. Betul tak bezanya 600? Tahun Masihi dihubung kaitkan dengan Isa, Hijri dikaitkan dengan hijrah Nabi Muhammad. 2000, 1400. Betul tak bezanya 600? Nah, 600 tahun setelah Nabi Isa diangkat, sehingga Nabi Muhammad diangkat menjadi Rasul terakhir. 600 tahun ini disebut dengan zaman fatrah. Menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah, orang yang berada di zaman fatrah karena tidak mendengar dan tidak mendapat dakwah Nabi, mereka dalam akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah termasuk ala masyiatillah. Orang tersebut terserah pada Allah. Sebab Allah berfirman di dalam satu ayat, kami tidak akan menyiksa hamba-hamba kami sehingga kami utus kepada mereka rasul-rasul kami. Kami tidak akan siksa azab hamba-hamba kami sehingga kami utus terlebih dahulu rasul-rasul kami. Dengan kata lain, mereka tidak akan disiksa oleh Allah. Atau dengan bahasa yang lebih tepat, ala masyiatillah, terserah pada Allah. Oleh sebab itu, bila pada hari ini, orang yang berada di Eskimo, orang yang berada di kutub utara, kutub selatan, orang-orang insan yang berada di tengah-tengah Afrika, tidak pernah datang pendakwah-pendakwah Islam, mereka dapat dikategori ke dalam golongan fatrah. Nasib mereka kita serahkan saja kepada Allah Azza wa Jalla. Okey, itu jawapan singkat Ustaz. Terakhir, ada seorang hamba Allah Ustaz, bila dia membaca surah Al-Fatihah dan ayat Qul huwallahu ahad, dia sering menangis dan menitiskan air matanya karena beliau merasa sedih tidak menjadi hamba Allah yang baik. Tetapi beliau risau karena beliau masih tak boleh istiqamah dalam sesuatu ibadat dan sering melewat-lewatkan salat. Mohon penjelasan Ustaz. Hadirin dan hadirat, menangis dalam salat tidak membatalkan salat. Malah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menangis dalam salat. Kata Bilal bin Rabah, aku apabila lihat Rasulullah sedang salat, khasnya salat sunat, begitu juga salat wajib, aku tengok apabila beliau bangkit dari sujudnya, aku tengok tempat sujudnya basah dengan air mata beliau.
menangis. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyuruh Umar ibn Khattab, "Wahai Umar, kalau baca Quran hendaklah sambil menangis." Apa jawab Umar? Kata Umar, "Ya Rasulullah, tak tahulah saya ni barangkali keras hati agaknya. Tak boleh menangis." Apa kata Nabi? "Fatabakau." Bacalah Quran sambil pura-pura menangis. Bukan hipokrit ya. Maknanya baca Quran, kita bawakan rasa sedih kita dengan ketetapan-ketetapan Allah, apalagi kita merasa bahawa kita belum taat sangat, lalu menangis. Tidak masalah. Malah bagi pandang Ustaz, itu ada kelebihan berbanding orang yang tidak menangis. Hanya saja, kalau selama ini belum istiqamah, usahakanlah agar istiqamah. Apa makna istiqamah? Committed dengan ajaran Islam dan konsisten. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Kita jumpa lagi insya-Allah minggu hadapan. Wabillahi